Hello, bo weekend. Muraho, nizere ko mumeze neza kandi niko muhimbaza weekend yanyu nkuko muvyifuza. Twamaze gushika mu kiganiro Week-end Choice, aho tubateguriye indirimbo zitanu zibafasha guhimbaza weekend yanyu. Turara ku ndirimbo ya mbere, indirimbo ivuga ngo umwizigirwa y'umuririmbyi Gift ndayishimiye, indirimbo iryoshe cane, indirimbo yerekana ubwizigwa bw'Imana ku buzima bwacu, indirimbo yerekana ingene Imana idufise ku rukundo natwe ubwacu abacu canke abo twizera ko badukunda canke abo tubona ko badukunda badashobora kudukunda kuko Imana idukunda kurusha bose kandi Imana itwitwarika kurusha bose kandi ni nayo myizigirwa twe turashobora kuhemuka ariko Imana yo ntihemuka. Turi hafi bashobora kuduhemukira imiryango yacu ariko Imana yo ntihemuka. Indirimbo iryoshe cyane tuje kuyikurikirana ku rubuga rwa YouTube wandika umwizigirwa y'umuririmbyi Gift ndayishimiye, ikomeze guhezagira, ikomeze ituma weekend yawe igenda neza. Indirimbo igira kabiri, indirimbo ivuga ngo urukundo rwa mbere y'umuririmbyi Pastor Lopez, indirimbo subira ungende birenze rwa rukundo rwa mbere, subira unyereke. Ni indirimbo y'isengesho, ni indirimbo igufasha gusenga Imana, indirimbo igufasha kwiyegereza Imana ku bantu babona ko bariko baca mu bintu bikomeye canke ibibazo bitandukanye bigatuma biyumvira canke bigatuma bibaza ko Imana itakiri mu ruhande rwabo canke itakibakunda. Ni indirimbo ije kudusubizamwo intege, indirimbo y'isengesho kandi indirimbo ije kutwibutsa ko Imana ihari kugira ngo itugirire neza kandi Imana idukunda kurusha uko abantu boba babikora. Tuje ku rubuga rwa YouTube tuyikurikirane, wandika urukundo rwa mbere y'umuririmbyi Pastor Lopez, komeze guhezagira, komeze ituma weekend yawe igenda neza. Iyi ndirimbo igira gatatu ndimi ivuga ngo umwami ankunda y'umuririmbyi wabeza wanyu, nivuga ngo hariho umwami ankunda, niwe anyitwarika, amenya ivyo niyumvira vyose kandi akabinkorera. Ni indirimbo iryoshe cane, indirimbo kandi yerekana urukundo rw'Imana, ngo amenya ivyo niyumvira n'ivyo utarayisaba iba yabibonye ikabigukorera utarinze urayibisaba, kuko ni Imana idukunda kandi Imana itwiyumvirako uko bukeye uko bwije. Tuje ku rubuga rwa YouTube tuyikurikirane, wandika umwami ankunda y'umuririmbyi wabeza wanyu, komeze ikugira neza kandi komeze ikwibutsa ko Imana ihari ku bwawe kandi ko yatanze umwana wayo agapfa kugira ngo ucungurwe ubeho. Iyi ndirimbo ivuga ngo twaracunguwe y'umuririmbyi Feibo, ni indirimbo iryoshe cane, indirimbo itwereka ko turi abidegemvye no munsi ko twacunguwe, atakintu na kimwe gihari co twereka ko tutacunguwe canke atakintu na kimwe gihari co tubuza amahoro kuko twacunguwe, kandi atacaha na kimwe gihari kitoharirwa kuko twacunguwe, kandi ko dufise umwidegemvyo muri Yesu. Tuje kuyikurikirana ikwibutse ko wacunguwe, ikwibutse ko umwami Yesu yagupfiriye kugira ngo no munsi ubeho widegemvya. Wandika twaracunguwe muri Feibo, komeze kwibutsa ko wacunguwe aho uri hose. Iyi ndirimbo igira gatanu ari nayo ya nyuma, indimi ivuga ngo amashimwe y'umuririmbyi Dorote Wendo igira neza. Ni indirimbo yo gushimira Imana, indirimbo yo guha amashimwe Imana. Ushobora kuba warabonye ino ndwi igitangura kugeza aho ugeze uno munsi muri weekend, wabonye ikiganza c'Imana, wabonye Imana ikwiyereka mu buryo ubu na buriya. Reka wifatikanye n'iyi ndirimbo mu kuyishimira, mu kuyihimbaza, mu kuyiha amashimwe kandi mu gutuma weekend yawe igenda neza nkuko uvyifuza. Tuje ku rubuga rwa YouTube tuyikurikirane, wandika amashimwe y'umuririmbyi Dorote Wendo, komeze guhezagira kandi komeze hezagira n'abawe bose. Ikiganiro Week-end Choice kirangire ngaha, ariko izi ndirimbo zose zisanga ku rubuga rwa YouTube. Tugende tuzikurikirane, tuduhezagire, turyohereze weekend yacu. Hamwe na Week-end Choice, komeze tugubwa neza. Bye.